Obey your parents and honor your father and your mother. Praise the Lord. Sa vakarau mai. Kena imatai. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, offer your body as a living sacrifice. Wili mada vei keda kena vakaperitania. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Present your body as a living sacrifice. Kena vakaviti. O koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula. Madrali bula. Sa bolei na nodaru bula na tamata lotu vaKarisito da vakarorogo tiko nikua. Ni ko lako mai lotu, marau mai. Vakarautaki iko mai ni ko lai qaravi Kalou. Ni ko lako i tauni, o sega ni vucesa tu, sega ni tatafi, sega tu ni toothbrush, sega tu ni seru, dara tu ga e sulu me rawa. Sega, ko vakarautaki iko. Baleta na cava? Ko lako, lako i tauni, se ko lako dua na soqo. Amen. Offer your body as a living sacrifice. Na living qo mo bulabula. Bulabula. Mai qaravi Kalou mo bulabula mai. Me bulabula mai na were ni Kalou. Keda na were. Bulabula. Caka tu na masu, sa vaka e sega ni rogo. Yaca i Jisu. Emeni. A qai rogo ga na emeni. So ni vakaemeni qo, so sa moce ga, qai tavi tale me yadra. Offer your body as a living sacrifice. Ke ko vinakata na Kalou oqo me veisotavi kina nomu bula, ia, lako mai qi lotu. Namaka mai. Namaka mo drau sota. Vakacava ke sa qiri mai ko ratou na ofisi ni peresitedi ni noda vanua. Na vakavinavinaka vua na gone turaga na Tui Macuata, peresitedi ni noda vanua, na iliuliu ni vanua. Keda dau tukuna peresitedi, head of the nation. Prime Minister, head of a government. Raica? Rau duidui tiko. Peresitedi e sosomitaka na tui, head of a nation. Prime Minister is the head of a government. They run the government. Taumada rau duidui tiko. Kevaka sa tukuna mai na iliuliu ni noda vanua, sega ni iliuliu ni matanitu, iliuliu ni noda vanua. Au kerei kedatou mai Bulileka, au na gade tiko yani. Au vinakata siga Vakaraubuka au na yaco tiko yani ena nodatou valenisoqo. E malaude o koro taucoko Bulileka kei ira Bulileka tu tani vakawati tani kei ira vakawati mai. Emeni. Caka na pule ta kei na kena isulu. Baleta na cava? Na iliuliu ni noda vanua e lako mai, which is right, we supposed to do that. Ia vakacava ni ko lai lotu? Ko na iliuliu ni vuravura, the universe. Kena ibalebale e dodonu me tiko tale i cake na noda vakavakarau. Emeni. Au kaya tiko qo, turaga kei na marama, ke ko vinakata na nomu lotu me tiko na vuana, me vakavua na nomu lotu. Emeni. Keitou talanoa session tiko ena dua na koro mai Tailevu ena macawa sa oti. Sa tukuna e dua na iliuliu ni yavusa, talatala, au via taroga. O yau sa qarava vinaka sara na lotu. O yau na noqu itutu vakailiuliu ni yavusa, au sa lotu sara ga na kena levu. Io, na cava ga? Sa qai levu ga na dravudravua. Au tukuna, ia check-taka tale. De dua na nomu qaravi lotu e toka ga i gusumu. Au sa qai kaya vei koya, o iko a tukuna tiko vei au ni kemudrau sega ni la veitalanoa vinaka tiko kei turaga ni vakatawa. A qai kaya vei koya, io, baleta tavalequ keirau sega tiko ni dua vata ni rau veitalanoa. Baleta ra talatala ka ra tiko i ke, era vakarorogo vei au. Ia ko ni vakatawa qo sa sega ni vakarorogo vei au. Au tukuna, ia lako sara ga vei koya, drau lai veitalanoa me kila e yalomu. Dua na ka da sega ni rawata tu na iTaukei na vosa vakadodonu. Ya na vuna, e au dua na italatala dau cati toka, baleta au dau vosa ga vakadodonu. Baleta e sega ni dua e biuta na kakana e dela ni noqu teveli. A Kalou e biuta na kakana e dela ni noqu teveli. Na Kalou e raica noqu bula, vanua au lako kina. Au lako e loma ni wasawasa, se lako e loma ni cagilaba, au vuka i tawaca, e tarova na waqavuka, tosoya na cagilaba, bless-taka qo, dolava na katuba qo, tosoya ira qo, au sota na veiliuliu ni matanitu. Baleta cava? Na Kalou e cakava. Baleta cava? Qo. Meu mai duri tu nomudou soso, soke.